Grantang nénten wénten nyamén pada irika ring jagat Majapahit utawi ring jagat Jawi, dahat kalintang bagus apekik kawéntenan dané I Madé Grantang. Nah. Kamikan nya nyor-nyor manis. Yén ring sajeroning semita kawéntenan dané Madé Grantang, sat waluya madu drawa kenyem danéné dahat nglaunin pisan, sapunika inargamayang titiang. Sing anak mengatonan. Asing-asing ngantenang kawéntenan yadiastun lanang istri makasami jeg angob, angob kawéntenan sané ngantenang rikalaning idané dané Madé Grantang makenyem, nah sapunika jeg nglangunin kawéntenan semitan dané. Lanang wadon sami suka. Lanang yadian istri makasami jeg sregseg kawéntenan danéné rikalaning manggihin kawéntenan dané Madé Grantang dahat nglangunin asapunika kayun utawi manah sané sangkaga. Nanging sané pinih keling. Inggih. Baosang titiang sané mangkin kawéntenan belin danéné baosang titiang. Iya, icupang. Rupa pocong. Idepnyané culik. Yéning rupan dané Gedé Cupak, béh, ja kasor puniki, bocok makelecok I Gedé Cupak, malih manahipuné culik pisan, néntenan ngamargiang sané sesana becik. Nah, sapunika reké baosang titiang. Ah.